Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Claire. Iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ay ayat at unay ni Peter akaayan ayat ko. Ti relasyon mi ket napnuan ragsak. Impanamnama mi iti tunggal maysa, nga aramidan mi ti amin nakabalan mi, tapno maragpat mi dagiti arapahap mi. Ngem ada simmang bay a panubok, ana magbaliw iti amin. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Claire, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oo, at to'y ti kape manak ko. Kalpasan ti panagkape ta. Agdigos kanton, kabayatan ti panaglutok iti pamigatan ta. Wan nanang. Dua pa'y laalawas, manipod na awat ka iti trabaho. Iso aliklikam ti maladaw, anak ko. Wan nanang. Sana bale, nasapa pa'y man. Gusto pa'y laang na ita, friend. Intayo kiti nagmerienda. Wen nga rod, friend. Uray sak, mabisinak maten. Da kayo latan, sa anak pa'y amabisin. Ay, unay mo't data pa nagtipid mo. Sa anak nga agtip-tipid. Aguray ka. Kaslada na una nagapampanunutam Claire. Pampanunutat man ni Peter. Ha? Kunak man no naimbaganan ni Peter? Agsubli-subli nga ro ti sakit na, friend. Iso akasapulan nga agtultuloy ti panagtumar na iti agas. Sapay, nangina dagiti inreseta da nga agas na. Sana bale, saan mo tabaybay ang dagiti naganak kan kakabsat na? Ala, ing kayo ket din agmerienda. Sa anak pa'y amabisin. Sige, panawan na ka pa'y laeng nga rod. Mabiit kami laeng. Pagyaman na Claire. Oray makumikom kay ti trabaho. Sarsarong karan naklata. Awan anyaman na, Peter. Sapay lang kumatasan ka umauma kanyak. No apay mat nga minasyak pa'y tinagsakit iti kastoy. Apay asyak pa'y lang. Sa anak ama umakan ka, Peter. Ipatpatag ka unay. Saan ta pa'y nagkalaysa? Ngam nagkinarita, nga itirigat kan ginawa, kat agtinulong ta. Agyaman naklaunay. Sana bali. Apaman nga gimbagak. Agtrabaho ak matlaeng. Saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, agimbag ka. Oh, adto'y gayam ti prutas nga awit ko para kan ka. Kan inggatangan kamutan ka dagiti agas mo. Oh, Claire, balasan ko. Naimbag ta si marungkar ka ita. Wan tata, umay ko yung tulod dayto'y agas kan prutas sa ginatang ko para kan ni Peter. Magyaman aklaw na ibalasan ko. Awan at talaga ti makunakken ka. Awan anyaman na, tata. Saan kayo nagdanag? Saan ko abaybayan ni Peter? Ay na anak ko, siya kunti aglaba. Sabado ita, aginanaka mo ta. Kabailak, nanang. Da kayo tirumbang nga ginana. Takagap-gapuyo anak itsenda. Amok anabannog kayo. Ay na, sa anak anabannog anak ko. Napigsaak pa'y. Kabailak pa'y tagtrabaho. Malang road, makaamukan ang mangiring pas di talablabaam. Tagluto ak iti pangaldawan ta. Wan nanang, siya kunti makaamo dito eh. Nalpastan anangal daw anak ko. Apay, saan mo asarong karan ni Peter ita? Mapanak inton madamdama, nanang. Inakmanan ituludan iti prutas kan agas na. Adapay mo't basit anabati iti sweldo. Agan anos ka anak ko. Sana bali. Ti kwarta masukatan. Apaman nga agimbag ni Peter at tinulong kayon to. Wan nanang. Ne, adda umawawag di ta cellphone mo, anak ko. Ni tata banjo ti umawawa, nanang. Mabit lang tasong batak. Hello, tata? Hello, Claire, balasan ko.
Pang-aasim to may kaita. Ha? Apay tata? Intaray mi ni Peter dito ospital. Kilat anaawanan iti puaot. Ha? Sige tata, agpalasaklaan, umaya kon. Oh, Claire. Kunak man no saan ka sumara kita. Ala, madlaw nga awan turog mo iti kasta lang ama. Kabaalak, Tina. Saan ka amadanagan? Ay na, friend. Mabalin mo mat akasarita ti manager. Agina na ka, uray manulang aldaw. Maawatan na ka. Sana bale, agin na naaktulangan iton malam. Kasapulan nga trabaho ak. Para iti inak, kastamatan ka ni Peter. Maasyanak unayan kan kuana. Kat, kumusta nga iti kondisyon ni Peter ita? Nasaya at matan itay pinanawak. Iso na lang ta. Kasla sabali ti agparparik na kanyak, friend. Oh, agsangit ka matan, friend. Ay na, kabalam da ita. Tinapatag, saan tayo aliwayan ti agkararag? At da sakit ni Peter alang kanser. Ang sapay kumatamalasatan na. Agyaman ak, Tina. Kinagpaisuna. Saan ko nga muna niya ti umuna nga aramidag? Ay, ala. Saan ka unay nga agpanunot, friend? Maditi ipaay da ita iti salunat mo. Di ka kumauna at liday. Ay ayatan ka unay, Claire. Day tati makagapo. No apaya kayat ko dagimbag. Ay ayatan ka mo tunay, Peter. Kas makita mo't ar-aramidag amin akabaalak. Numabalin ko ma. Saan akon nga aginan na. Iti kasta, mabantayan ka. Tapno umimbag ka adagos. Agyaman na klaunay. Di kagdanag. Agpaimbagak para kan ka. Namnamaag na ita, Peter. Namnamaag na ita. Claire, anak, nakapulas ka man. Sa dino ti papanam. Inakagtrabaho, nanang. Anya, ay naanak ko. Manungal daw abinambantayam ni Peter ija ospital. Aginanaka kumamot Kabaalak, nanang. Para kada kayo tiyar aramidag. Kastamotan ka ni Peter. Ad-ad ngamin akasapulan na itatitulong ko. Ay, maasyanak unay kada kayo, anak ko. Awan mat nga ron ti mabalin ko apakitaggadan. Taimbagla ko maama itulong ko kada kayo. Saan nyo kadi apanunutan da ita? Umdasan di kanayo nyo apanangikararag kada kami. Nang runa ti panagimbag ni Peter. Ay, agyaman ak unay, anak ko. Taman na kaawat ka. Good morning, Claire. Good morning, Matt friend. Oh, kumusta kan? Naimbag man ta makatrabaho ka itan? Okay lang. Imbag lang ta si Mangpot jay manang ni Peter ang naggapo iji abroad. Isupay lang ti makamong agbantay kan kwa na iji ospital. Kat, kumusta ni Peter? Nasaya at matlata, friend. Iso na lang takas lamarigatan nga agangas. Di ka mapukawan itinamnaman. Agimbag ni Peter, no lakit pagayatan ti Diyos. Adalaman ti rabi, anak ko. Aginanaka kumamutan Sa anak pa'y ama katurturog, nanang. Claire, di ka unay agpampanunot, anak ko. Kanayon kalaan na litay. Pampanunutat namin ni Peter, nanang. Idi si bibiyag pa'y day di tatang. Dakkel ti utang tayo ana imbag anakam ka ni Peter. Tadi na tayo binaybayan. Aging ga iti maudi nga angas ni tatang. Ngam ita, isumot ti si Mublat. Claire, anak. Awanan apulos tinabati ti urnong mi ka ni Peter iti bangko. Gapoy ti agas day di tatang. Ita, kasapulan mo't ni Peter ti dakkel agatad. Para iti agas na. Sa dinuayan ti pangalaak na anang. Uray adadag iti kakabsat ni Peter. Adda-andamatan iti pamilya.
Iso asaan da maipaay amin akasapulan ni Peter. Hala, agananos kalata, anak ko. Uwan gayam nanang. Naglonak iti pagpapaayak akumpanya. Kasta ka di. Uwan nanang. Kat binulan ang maikaltas iti sweldok. Ala, kas na ko na akon. Agananos ka, anak ko. Amo ka panubok laang dayta para kada kayo. Malpas tumot laang. Agyaman aklaw na, Claire. Di ka mabambanog amang sarsarong karkanya. Awan anyaman na. Ar-aramidat amin dagitoy. Gaputa ay ayatan ka. Pimig sa akon. Apaman nga agimbaga kon. Agsubli ako ni Tibarko. Peter, saan mo na panunutan ti panagsublim iti trabaho? Tinas ka na panunutan, ti panagimbag mo. Di ka madanagan. Kabalak tag trabaho. Apaman anayin ti panagimbag ko. Pasensya kan, Claire. Para kadatamot lang. No apay akayat ko tag trabaho manan iti barko. Irugik tumot tan ti agurnong manan. Bangad ka talaga. Ala, kaadum ket diti mangan. Tapno umimbag ka adagos. Umawawag ni Tata Banjo. Hello, Tata? Claire, palasan ko. Imawagak. Tada na patag nga ibagakan ka. Anya day Tata? Ni Peter. Intaray mi manan iti hospital. Hanggang saan na nakalasat. Natayan ni Peter. Saan? Awanan ti anak ko. Awanan. Saan? Saan na po no dayta? Saan? Namnamaag amatungpal ti arapap mi kini Peter a panagkalaysa. Ngam di nameten nalasatan ti sakit na. Manipod na pukaw ko ni Peter, saan akon anaki ayan ayat pay. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Claire. Claire, pagayam ko, agyaman ak iti pakasaritaam nga imbinglay mo. Tibiyag ket adda pagpatinggaan na. Ket tunggal maysa, agturong ken patay. Ket imun unalaang ni Peter. Saan mo nga irikap ti pusom may papan ken ayat. No napukaw man ni Peter, addan to dumteng, akas ken kwa na ti kinasayaat na, ama ikari aparaken ka. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Claire, iti probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.